Bienvenidos a Speedcubing Fest Pachuca 2023. Para hacer Dani Rubik. ¿Puede ser Dani Rubik? A mi gran amigo Luigi por conseguirme la firma de Dios. Es hermoso. Te amo, Luigi. Mira, aquí están los dos micrófonos conectados, aquí está el volumen, aquí está la conversación. Entonces te voy a subir. Bueno, ahí va uno. A ver, No. si está unos milímetros más para allá. Sí, no es más, no es más. Te odio, Ninipo, te odio. Por lo menos no se lo aventaste al juez ahora. Cuando la cambiamos, a mí me gusta bailar reggaetón. No me Y mis amigos me piden que... Voy tardísimo a 4. Creo que empezaba a las 8 y ya son las 9:10. Y espero que todavía pueda pasar. ¿Qué opinamos que metí 4? Ya. Y no me sé... A No ver, sé armar 4. es una irresponsabilidad, pero al final la diversión es lo que importa, ¿no? La van a funar, güey. O sea, de por sí ya la querían funar antes. Pero la convivencia es primordial en Pues, esa... lo que yo digo es que si sale paridad, empiece de nuevo nada más, así hasta que salga. Los 10 minutos, ¿no? Tienes 10 minutos. Así que- Algo ¿Pagaste tu bello. inscripción? O sea, tienes derecho a usar los 10 minutos del timer. Es cierto. Algo bien. ¿Cómo te está yendo esa vida? Bien, la verdad, ahorita hice un 34. Sí. Casi te alcanzo, ¿viste? Yo hice 3:23. ¿3:23 minutos? No. Ay, no es lo que no me hice. Otra vez. Sí, es el square one. O sea, ¿Tienes problemas si te grabo? ¿Estás listo para soportar los mejores 7 minutos de tu vida? No, la verdad no. Ni modo. ¿Sabes cuál es el corte de cabello más caro? La quimioterapia. No es cierto, no me funen, banda. ¿Cómo estás? Creí que le ibas a brindar mi madre. Alguien me puso. Ale, deberías dejar los cubos, nena. Deja tú los cubos, nene. ¡Oh! ¡Qué linda! ¿Cómo te está yendo en Nairobi? Me estoy yendo en algunas categorías bastante bien. En 5, 6 y mega estoy muy satisfecha. Super One, pues ya para la próxima. ¿Me puedes explicar qué es esta papeleta? Casi Diosito lo quiso. A ver. Bueno, no digo nada. ¿Castigado? No, se robó mi penitencia, ¿bien? Él es mi salvador. Jesús, ¿eres tú? Soy tu chava. Este dicen que está muy pasado de verga. Es como un 10mm, pero de Speedcube choca. Y el Martian, según yo, también está muy chido. Dicen que huele a robo. Dicen que huele a... No, Ni para la muela, chavitos. No hubo frappé de Ferrero ni de Oreo. bueno, me la seguí. Y ya tampoco hay comida chida ya. Puros chilaquiles y enchiladas. Hola. ¿Qué
Pedí un frappuccino. Vamos a comer. Mira, mucha atención. ¿Por qué no existe un conmutador ahí? Mucha atención. Oye, ¿eres Steve? Estábamos haciendo la tragación y me chingué la rodilla. Y después de que me chingué la rodilla, ahora resulta que ya empezó 3 y yo paso en el grupo 2 y no puedo correr. Ojalá rifen el carro. Sí, está padre. Ay, es que traigo ¿So? Va a salir el best. Huevo que sí, va a salir el best. mi maestro de dedos. Estaba seguro, por Dios santo, de tensión. Es que acabo de hacerlo con un cubo que no es mío, pero dicen que sí. Nice. Entonces, Deja ir a ver. Yo digo que sí. ¿sí? Todo bien. Yo lo dije, debe ser. Iba a ser. Best. Iba a ser. Y el dueño del cubo. Pero gracias, creo que mi mejor tiempo con tu cubo. ¿Así? Sí, te lo juro, creo. Pero de todas maneras me fue mal. Llevo 4 extras. ¿Por qué 4 extras? Me escamblaron el cubo 3 veces igual. Y ahorita con tu cubo, Y pediste extra. Wow. ¿Cuánto hiciste? Necesitaba mi cubo. Te ganaste un gancito. Muchas gracias. Está chido. ¿Viste? Pero eso no vale. ¡Eso! Y ahora se está grabando. No, es que queremos dar nuestra Cámara. Venimos a la ¿qué? Noche mexicana, Yes. Pero tal vez en la tarde. pero todavía es la tarde y no sabemos dónde es, pero está lindo. Ya vi dónde es. No, huele rico. Sí, se ve que somos pobres. Que venimos de a mochilazo. ¿Sabes dónde están las quesadillas? No lo sé. Están para allá. Sí, así. Pero sí están allá las quesadillas. Mira. Team Coca. Oh, sí, no, 8 personas. Cada uno un pin y cada uno una ruedita. Puede ser, ¿eh? Nice. ¡Viva el Team Hidalgo!
¡Arriba el Team Puebla! Es que paraste, güey. Creo que mañana, como nada más pasó aquí. Ahorita me toca pasar a clock y no tengo clock. Así de mal les va esto. Entonces, vale. Pues ya conseguimos clock, pero una de dos. O no paso el corte o vuelvo a denefiar antes de pasar el corte. Hay que tener fe. Ah, y luego Dani, Cubos Dani, la mejor tienda de México, ni me patrocina. Me regaló una lechita y me dijo que era para que pasara el corte y me fuera bien en clock. Ay, qué bonito. ¿Ya que te patrocinan? Por bonita, porque por pro no creo. No, ma. 96-97. ¿Quién está en el stream, chavos? Sí le decía, oye, me queman, así que... Amarillo no, ¿verdad? No. Azul. Va. 1, 2, 3. No, no hay un ring. ¿Qué es esto?